Kita masuk ke kapal selam. Ya. Jadi kalau kita udah di sini nggak boleh masuk lagi gitu? Nggak boleh masuk lagi. Ya udah. Ya baik. Terus kalau goyang nggak boleh. Ya enggak ada yang nggak goyang. Loh, goyang lah ya. Goyang aku kan. Soalnya kan ya. Eta nu mana naon tuh Aceh nu ieu geus bisa kaluhur deui marah. Dina kaluhur nanti udah bakal faedah jauh. Ini tempat tidurnya pada para awak. Kamu mau tidur di sini? Enggak. Gini ya, kalau aku mau nanya, ini kan bawah banget. Sebelah kepada aku. Bisa guys. Lihat. Tidur nanti si kieu nya. Tadi kalau nggak gobrak karena ombak. Oh, tapi kamu nanya apa tadi? Ini kan ini deket banget ya sama Nah. Terus gimana tidurnya? Dia kepentok. Iya, ini juga apalagi nih. Ini toilet. Toilet gitu? Bukanlah. Penduduk juga saya mah. Toilet nggak ada mas. Ruang tidur. Kecil banget, tambah kecil jangan tambah kecil. Komandan. Guys. Ya makin ke sana makin kecil jalannya. Oh my gosh, kita mau naik ke situ guys. Jangan tadi foto di dinya tidak kan Ini mesin. Berat. Berat, gorin gitu ya. Bengap. Wih, saya mas mata mundur lah saeutik. Ini peran teleponnya. Mundur lah saeutik da kudu katinggal alat-alat tuh naon tuh, katinggal alat naon. Tidak. Ya kakira mundur saeutik atuh, ka itu. Besi nu kieu bisa hancurnya di lautnya kamari teh. Apalagi manusia yang terbuat dari kulit aja dengan tulang. Ini bajang. Bajang. Foto di halus ya. Allah saya ngeri ya tamat. Tamat. Sok buru dah rek. Film aja foto. Kir masuk. Ini fotonya tinggal ini tekan ini. Kadang-kadang. Nah, ada ieu video. Iya, bisa foto juga. Sok Ima. 2 3. Aku mah. Di sebelahnya. Mau ke sini guys. Kamu udah videoin lagi masuknya mah. Sok. Kan itu videonya masih masuk kan? Awas sempit. Nanti kamu gak masuk. Bingung apa dulu yang mau masuk. Ini kaki dulu yang masuk. Sudah. Yuk. Yuk masuk. Apa? Enggak bisa lihat keluar nggak? Nggak. Nggak bisa ini dikunci. Lihat foto ini ya. Tuh apa tuh? Bisa. Ya rata-rata. Yang sih bisa pesan. Lihat dong. Alat-alat oge-nya. Tadi yang ngalin aku banget. Oke, ini ada lagi lubang. Lubang atau ini? Masih ada mata kita tadi Ini kamar mandinya guys. Ini kamar mandi wastafel yang nggak ada jendela, nggak ada, maksudnya bukan jendela guys, nggak ada kaca, wastafelnya kecil. Ini semua tinggal aku kayak gini paling. Ya aku gini bang. Ya Bi masuk Bi. Ini udah ada ini ya. Masuk ya. Mau foto mah?
Ini gimana guys? Iya, pendek banget kamar mandinya. Nggak tahu. Gampang dah tuh ke situ orang naik langsung ke air. Oh. Jangan sengaja biar semuanya kena. Ya. Ih, dulu belum ada AC. Aku juga pas SD nggak ada AC. Itu mau lewat tapi ada tiji dalam. Aku jadi ini ya, seleb. Ya, kamu siap aku. Cepat, siap aku urut. Baris ya. Ada kayak jalan ini ya, lubang itu ya. Tadi di mobil hadang pisar ya, atau hadang ada orang. Oh, boleh, nggak boleh. Oh tidak. Kita dulu tetap mau lewat. Oh my God. Wah, udah nyampe pintu keluar lagi. Balik lagi aja. Panjang lihat kita jalan tuh. Lihat gede gini ya. Dari ujung sana Zaman dulu guys ini. Sini di tengah. sampai sini. Sini guys. Ada Mira udah lihat.